Mutluluk kanalına hoş geldiniz. Bugün Beybaba'nın bir şöminesi vardı, bilenleriniz vardır. Artık havalar ısınadı, şömineyi kuracağız. Evin atölye gibi olan odasındayım. Şöminemiz burada duruyordu. Birazdan onu hazırlayacağız, temizleyeceğiz. Beybaba'daki yerini açacağız ve oraya yerleştireceğiz. Kış geldi mi? Winter is coming. Şimdi de göstereceğim. Bu Kunsmart marka. Ben çok beğenmiştim. Bunun 3 boyu var. Bir tanesi çok küçük. Bunun camı kadar. Bir tanesi bu kadar. Bu ne kadar? Bir ölçü bulup geleyimdir. Buldum geldim. Buradaymış. Şimdi bu orta boy olanı. Yaklaşık 1,5 karış. En geniş yeri. Soba burası bu arada. Şömine şu kadar kısmı. Diğerlerini ben yaptırdım. Bunun bir küçüğü bunun camı kadar. Bunun bir büyüğü de camı bu kadar. Öyle 3 ebat yapmışlar. Böyle küçük kendine özel bacaları var. Yanında epeyce bacasıyla beraber geliyor. Bu benim daha sonradan yaptırdığım böyle çizim CNC'de kesip böyle katladığım bir şeydi. Altını odunluk olarak kullanıyorum. Bir de burası ateş düşerse ateş tutsun diye burada böyle bir çentiği var. Tehlikeli de bir taraftan çünkü. Bunu açtığınız zaman komple kapak açıldığı için çok yüklediğinizde buradan köz düşebiliyor. Araca düşmesin, burada takılsın diye böyle altına bir yer yaptık. Burası da epey odun alıyor. 2-3 gün yakacağınız odun sığıyor yani buraya şöyle. Şu genişlikte ve arka tarafa kadar giden bir kap. Aynı zamanda da arabada sabitlenmesini yarıyor. Beybaba'ya yerleştirdiğimizde onu da daha efektif görürsünüz herhalde diye düşünüyorum. Ben bunu kaldırmadan önce baca temizliğini yapmıştım. Ama şimdi tekrar kuracağım ve daha önce kurarken çok hoşuma gitmeyen yerleri vardı. Böyle macunlamam gereken. İşte mesela bu onlardan biri. Bakalım üşenmezsem bunları sabitleyeceğim ama üşenirsem yine tekrar özel bir silikonu var, onun sıvı conta 300 derecenin üstüne dayanıklı. Öyle bir şeyle tekrar yapıştıracağım. Bakalım üşenecek mi, üşenmeyecek miyim? Görüşürüz birazdan. Umarım tekerimi işemişlerdir. Yoksa bu fren yağı. Geliyorum Yılmaz Usta. Şunu bir kurayım. Eyvah, fren yağı o. Şimdi bu minderleri alacağım. O kasa tam bu demirlerin arasına sığıyor. Sıkışıyor yani, hareket etmiyor. Sonra bu bacayı açacağım. Sonra buraya yerleştireceğiz. Kurulumu çok sürmüyor. Sökmesi falan 5 dakika. 10 dakika arası. Kuruması da yaklaşık o kadar sürüyor ama ben bugün biraz özeneceğim. Bir de ara ara kayıt alacağım için herhalde bir yarım saatimi alır. Fazla vaktimi alacak. Telefonu sabitleyecek yer bulamıyorum. Daha çok sürecek. Bulduğum en iyi açı bu. O yüzden bunu ancak kaldırıp yapabileceğim. Bakayım düzgün çekiyor mu? Fena değil gibi duruyor. Bir de düşürmezsem şahane. Geliyorum. Şimdilik buraya. Şu an yeri hazır. Kasa buraya oturacak. Şimdi. Bu tamam. Bu da baca kapağım. Tek zor kısmı burası. Buradan oraya baca çıkarmak. Çok hareket etmediği için böyle sıkışıyor. Bunu takmak biraz mesele. Hazır sayılır. İnce ayarları kaldı.
Lavabonun üst tarafında böyle camlar var. Arkaya doğru. Oval camlar. O camların en öndekinden kesip buradan böyle bir ısı iletmesini metal bir plakayla geçirdim. Geçmiş yıllarda kullanarak burasını biraz yaktım, öyle söyleyeyim. Şimdi ona da çare bulmaya çalışacağım. Bir sorun olmuyor ama görüntü olarak söktüğümde orası kara kalmasın diye bir şeyler deneyeceğim bakalım. Hazır gibi. Şimdi en saçma görünen parçasını da takıyorum. Burada böyle bir güvenlik pimim var. Uçmasın, düşmesin diye. Çok hızlara çıkamıyorum ama yine de ne olur ne olmaz. O da hazır. Şimdi silikonlarını tazeleyeceğim. Biraz da temizleyeceğim. Hazır gibi bir şey. Bu kadar sürüyor işte. Bu dediğim gibi uzun sürmüş hali. Silikonum vardı. Aşırı ısıya dayanıklı, böyle araba contalarını falan yapıştıran bir şey bu. Yani daha doğrusu oralarda da kullanılan esas malzeme bu değil de. Bu donmuş. Yine deneyeceğim, içerisinde varsa olanı kullanacağım en azından ayakları sabitlemek için. Normalde ayaklar için vida olabilir. Ben rahat sökeyim diye vida düşünmedim. Sıvı çivi diye bir malzeme vardı. Ondan yapıştırmıştım ilkinde. Şu an o çok, yani o yanımda olmadığı için 2 senedir bundan. Bize tembellik de var, gidip almıyorum da. Bundan yapıştırıyordum. Şimdi bir deneyeceğim, olursa olacak, olmazsa sıvı çivi alacağım. Bir bu ayaklara sıkıyorum. Ne olur ne olmaz diye. Gerçekten hareket etmiyor aslında. Bir de şu kısım geçirmesin diye oraya sıkıyorum. Bu sene buraya da bu amyant diyorlar sanırım. Araba egzozlarını falan sarmak için kullanılan yanmayan bir bez. Ondan dolayacağım. Ya da buraya bir siper çekeceğim. Bir zarar yok yani, yanmadı zaten, çok dikkat ettim ama yine de kararsın istemiyorum yani. Belki bir onunla uğraşırım. Ama soba hazır. Bugün fırsat bulursam da yakarım, videoya da eklerim. Niye bu kadar pis onu da söyleyeyim. Normalde çiçek gibi yapabilirim ama ilk ben bunu yaptığım zaman, içeride anlatayım. Bunu yaptığım zaman geldim, bir heves kurdum ben bu şömineyi. Sonra işte buraya dedim ki ne yapabilirim falan. Sıcak silikon, sıcağa dayanıklı silikon buldum. Öyle yalap şalap yaptım. Şu normalde aslında böyle bir kola tenekesi gibi bir şeydi, ondan yaptım. Sonra dedim ki bu işe yarıyor. Sonra bir daha da temizleyip değiştirmeye üşendim. Çalışıyor da, bir şey vardır böyle, çalışanı ellemeyin, dokunmayın diye. Öyle kaldı. Su falan geçirmiyor çünkü, bir de elastik olduğu için hareketlere de dayanıklı. Ve bir gün eserse, böyle çok böyle inandığım bir çözüm bulursam değiştiririm. Şu an gerçekten çok kötü görünüyor dışarıdan. Ama araba da çok güzel görünmediği için, daha doğrusu güzel göründüğü için böyle uyumlu oldular. Evet. Son ayarlara devam ediyorum ben. Benim şöyle bir fırınım vardı. Bunu şimdi yine idareten koyacağım göstermek için. Bunu yenileyeceğim bu sene çünkü çok çirkin görünüyor ama fikir işe yaradı. Yine çalışıyorsa elleme prensibi mi yapsam bilmiyorum. Ama çok rahat oluyordu sen. Şöyle etrafını kapatıyorum. Şuralara da istersen bir şeyler takabiliyorum. Mangal şeyi aslında bu, malzemesi. Sonra altına da bunu sürüyorum. Bu tam böyle oraya örtüyor. Tam orayı kapattığı için de üstten pişiyor. YouTube'da videoları vardı. Eski videolarda bir şeyler pişirmiştik orada. Bundan etrafını kapattığım zaman bayağı gerçek bir fırın gibi çalışıyor bu da. Ama o sacı yenileceğim herhalde. Çok pis görünmeye başladı. O an elimizin altında vardı ve işe yaradı. Şu bu. Yani şuralar tam kapalı. Bunun da altında 2 tane tahtasıyla bir tam böyle duruyor. Ve ısı hiçbir yere kaçmadığı için güzel bir fırın gibi çalışıyor. Hiç kullanmadım ama buralara da işte şiş takıp bir şeyler pişirebiliyorum. Tercihen marshmallow. Evet, Avrupa'yı zevklerim var benim. Öğlende sushi yedim mesela. Koltukları eskiden Beybaba'da tutuyordum. Beybaba'nın 2. katında yatak ya da koltuk gibi bir şey olsun istiyordum. Ama çok kullanmadık geçen sene, o yüzden şimdi eve çıkaracağım. Bu arada bu koltuklar hala benim berber koltukları. Arkasına kahve çuvalı diktim bu şekilde. Ve böyle bir şey oldu. Bir de misafirlerim var şu an. Arkadan konuşuyorlar, küçük çocuklar.
harikaymış. Aa, beğendiniz mi? Hı hı. Teşekkür ederim. Bir şey söyleyeceğiz de korktuk bak. Bir şey söyleyeceğiz. Niye sabahtan beri kapıyı çalıp Hep kaçalım? sizin kapıyı çalıp kaçıyorlar, biz değiliz. Ama ben sizi bir saattir izliyorum burada. Neydi bu? Bunun adı neydi? Karavan. Bir adı daha vardı ya. Bey Baba diyorduk ya. Ne? Bey Baba. Bey babam. Ha, evet. Ne oldu? Niye kaçıyor? Yola hızlı çıkmasın söyle. Teşekkür ederim. Evimden sokağa musluk çektim. Bey Baba'nın yedek sularını böyle dolduruyorum. Burada epeyce su var aslında. Mutfak için kullandığım su. Bunu geçen sefer domuz devirmişti. Üzerindeki izleri var, o yüzden temizlemedim. Burada yaklaşık 20 litre. Orada yaklaşık 15 litre. Buralarda da işte 5, 10, 15, 20, 25 litre. 2 de burada, 10 litre de burada var. Yani toplamda toplayacağım, bir saniye pause yapıyorum. Evet, 75 litre su var. 20 litre de yukarıda duş suyu var. Yani 100 litreye yakın aslında kullanım suyu var. Hepsini kullanamıyorum ama işte dağın başı tedbir amaçlı götürüyorum. Bu pet şişeleri biraz azaltacağım. Öyle görünüyor. Aşamasını görünce tabii kampta su kullanırken 3 kere dikkat ediyorsunuz. Yani işte. Ama bak çalışıyor. Bu kadar su olmasının bir sebebi de şu. Mesela bu tatlı su. Bunu ayrı tutuyorum. Sıkışması lazım. Sıkıştığı zaman yolda hareket etmiyor. O yüzden de biraz fazla su var yani. Yani bir 20 litreye yakın da içme suyu var bu arada içerisinde. Bir deneme amaçlı yakayım. Çok böyle, bunlar geçen seneden kalan malzemeler. Yani şunu yakayım. Birazcık da karton atayım içerisine. Bir deneyeyim bakayım bir yerlerden sızacak mı. Sanmam da. Evet. Camını da bir silmem lazım herhalde. Dışarıdan da şöyle çalışıyor. Bu bizim benimle alakası yok. Umarım bu yüzden telif yemem. Video yüzünden YouTube videoyu kaldırırsa. Ne kadar gürültülü bir yerde yaşıyormuşum ya. Bu arada gerçekten güzel ısıtıyor. Yani ısınma ile ilgili bir sıkıntım yok. Sıkıntıları şu, haznesi küçük olduğu için içindeki odun, çok iri bir odun atarsanız 4-5 saat gidiyor. Dolayısıyla da bütün bir geceyi çıkartamayabiliyor. Sabaha doğru serin oluyor. Ya üşenmeyip kalkıp besleyeceksiniz ya da işte o soğuğa artık razı olacaksınız. Eksisi bu diyebilirim. Bir de kapak geniş olduğu için İçine bir şey atmak istediğinizde eğer içi iyi yanmıyorsa açtığınızda duman içeri gelebiliyor. Belki bacayı kısa tuttuğum içindir, bilmiyorum. Ek baca var yanında, istesem uzatırım ama tembelim ben biraz ya. Üşeniyorum yani. Şu an hazır gibi. Yanıyor da, bir kaçağı göçeği de yok. Dediğim gibi silikonlarla ya da vidalarla buralardan sabitleyeceğim. Şuranın da şeyini tazelesem güzel olur. Şu an ama denedim, su almıyor ya da duman kaçırmıyor dışarı. Böyle. Denemeler başarılı. Çok güzel ya. Renge bak. Evin girişine bu tarafa sarmaşık, bu tarafa begonvil dikmiştim. Birkaç sene oldu. Son hali şöyle.
Bir diğer begonvil de burada. Aynı yıllarda diktim neredeyse. Bu da buradan böyle yayıldı. Bu arada Barat hala yatıyor. Asya ile beraberler. Davası Kasım'a ertelendi. Yapacak bir şey yok. Şu an sarmaşığın son hali bu. Bu arada Beybaba'nın şöyle bir şeyi var. Evimin önüne park etmek istiyorum ama elektrik alabileyim, işte şarj edebileyim diye. Önce köşeye koyuyorum böyle şu tarafa. Sonra işte önümdeki arabalar gittikçe ileri geliyorum ama tam cuma gününe geldiğimde tekrar yola çıkıyorum. Abi merhaba. Geldi, bir minik sohbet ettik. Yani onu anlatıyorum. Arabayı bir köşeye koyuyorum. Bu öndeki araba gidince yanaşıyorum böyle. Tam evin önüne geliyorum. Cuma oluyor, gitmem gerekiyor. Böyle saçma bir park sistemim var. Evet, bu hafta Beybaba'nın şöminesini kurduk. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Kendinize iyi bakın. Kimsenin sizi üzülmesine izin vermeyin. Görüşürüz. Yap bir güzellik be, gel kon hadi kalbime.